Ita, isagot mi kada kayo ti istorya anapauluan. Didatdatlag, akabakiran. Tampok itangal daw iti pan nakigasang-gasa ti immortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Ala, agmulagat kan, apong bubod. Ayan tan na po. Rumit mo't akabakiran dito yan. Talaga rumyat akabakiran. Dahil iti may sa kadagiti bagbagayo at tao, aberhen akabakiran. Ay, Juan. Berhe na kabakiran. Kaslawan tao ang makadanon gitoy. Nalawa akabakiran dayto. Kasta. Talaga nga wan pa'y nakadanon na tao ditoy. Adon, ngam awan ti nakasubli. Anya ti kayat mo asawan, nagilos. Amin atawa nakadanon dito. Kat saan dan ang nakasubli iti imulugan da apalan. Hindi kasanon. Tawak mat anak kadanon dito'y ita. Sana kadimot na makasubli si balay ta. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta, apong. Kasano dayta, gilos? Umay ka. Mapanta iti sentro dayto akabakiran. Urayin tangag pakita ti prinsesa nga akin teritoryo ditoy. Kasta. Adamot lang ro dagnana ada tao ditoy. May sadat-datlag a prinsesa ti agnana ditoy. Isu adat-datlag met dayto akabakiran. Kasta. Umay ka na apong. Kabisado ti amin apasot dayto apagarian. Ti prinsesang engkantada. Isu nga ipasyar ka. Natalina ay may isang bahay, Prinsipe Aquiles. Agyaman ak iti na isang sangayan nga isam ng pasabat mo kada kami. Prinsesa sinuman. Ita lang nga da kaduam iti isa sa runggar mo, Prinsipe Aquiles. Asino day tadaanin a tao ang kaduam? Daan a tao ko na nakanyak. Gapo ta tao kayo pala idiun unana. Isu adaan kayo na tao, apong. Ay, anyan. Ang mga no paan anawan to day tadaan a tao ngayon kuyog mo dito Prinsipe Aquiles. Saan? Madaydayaw a prinsesa sinuman. Nupay kasta. Saan ka apawilan amang dusa kenkwana? Nagpapaanawa. Ay, sa anak mo, be, ngagpaanawa ka da kayo. Alawan, ngam dumngag ka, apong bubod. Ibagak dagiti dirumbang nga aramidam. Bayat ti kaadata ditoy. Ibaga madago sa natapno mamwakon. Kaya't konti agsawar dito, yapok. Sagrado da ito'y akabakiran, apong bubod. Iso nga ado ti dirumbang nga aramidam. Oray ay, dagita agtikin na wil akakaslagoro nga ulag. Madaydayaw a prinsesa. Well, ngam saan nagagana nga ulag da kita? Baklat kumayo ka da kita saan? Uwan, madaydayaw a prinsesa. Baklat. Madamdamalaan. Mapandanton, iti teritoryo da. Kadagiti kas kan kaadaanin a taon? Kas kadagita nagbiag? Tidakkel unay ang makatulong kan ka? Tapno maging awaan. Ti kakapsot asusuod mo. Anya? Kasano dayta madaydayaw a prinsesa? Maamanto. Oray da kita sungko. Makaginawan to day tagagatil atuktok mo? Gapo kadakwada. Anya? Ado pa'y di mapaniknikam apagimbaghan ti kaadayo dito Iswapat siya? Kaya't manton, tagtali na at dito Apong, daytoy akweba tinaituding apagyananta. Kabayatan ti kaadata ditoy. Kasla sana kwe, bati ayan ta. Apok. Kan, nakitak ti pa nagbaliw mo. Apama na nakastrakta. Saan ka na ni Prinsipe Aquiles? Si Kaitan Nicolas. Gaputawan ka busor dito'y apong. Agbalinak a maingal a prinsipe, iti kanito nga da ka busor. Amok day ta.
Nasalun at ti amin nga agnaad dito'y apong. Katap no agbalin ka ang nasalun at ipasyar kanto kadagiti kuweba. Amaw-awagan iti kuweba ti salunat. No ijay syudad nga ayan ti baro abalayta. Wellness center ti awag da kadagiti ibagbagak a kuweba, apong. Jak amo dagita nga ibagbagam kolas. Mamuam to. Aging nanatapay apong. Kalpasan na. Ipasyar ka kadagiti kuweba ti salunat. Naibagamon ijidaan a tao, abiniig a babae ti kaadwan ng agnaod ditoy. Saan kon nga imbaga? Madaydayaw a prinsesa. Katsika lang ti addaan karbangan nga agpaot ditoy. Malaksid, kadagiti sumagmamano a napili a lalaki, a napagtalinaod ditoy. Tapno agpataod iti puli. Ininot nga ipakamukin kwa na dagita. Madaydayaw. Wen, rombang amaaman na amin, Prinsipe Agilos. Nga mas daawak. Idi na ipalais iti angin tina isang sangayan nga awis mo. Ayo umay kumanin ditoy. Anya ka diti makagapo a pinaayaban nak. Adda agpangpangta di tigra, amang dalapos diti datdatlag a kabakiran, Prinsipe Agilos. Katsigala ang tinamnamaag a makaparmag, no asino man ti kaposor. Kastagayam. Adon atawan anatalinaay ti panagbiag mi ditoy. Nga oray naiputputong nga isla daytoy a nagkabakiran. Saan a kinabaulan nga inlenned dagiti higante a daluyon. Talaga datdatlag daytoy. Prinsesa sinuman. Lumned tumpaw iti imatang dagiti maisarong amangalap iti taaw. Ngam saan kayo aman ano? Dupiran met ti didigra ti nakaparswaan. Ngam agtalinaid kayo lata na talgad. Gaputa salsalak ni ban na kami ti man nakabalin iti amin, aman nakabalin. Wen, ket di ka madanagan, madaydayaw a prinsesa sinuman. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno saan nga agbaligi ti asino man nga agpanggap. Amang riribok kada kayo dito'y datdatlag a kabakiran. Apong, isuday ta timang paginawa kano di tagagatel iti ulom. Anya? Ay na, sinapag na kong kulas! Ay na! Itulok mo lang apong. Ay. Ikutwan na kadaytan. Anya, ano mawan kutok? Ay, ibata mong ti ulok asong ko! Ay na! Ado ano ti kutom apong. Kasano nga dapag balayan ti kuto dito ulok at sagaisan ti boko! Ay, Bayan nyo kadilatan apong. Sige, sunggo. Ikutwan ni apong bubod. Pagduaduan dagiti agumumok dito'y nga atap nga ayop, apong. Iso ang nagbalinak manin a prinsipe. ay imbagkan ka tadar mas mo. Nga uray palsuot lang. Ngam siyak ngay. Awan man lati sarang ko no damang dangran kanya. Uray, tadaak, apong. Sige, ituloy tati sumrak dito'y kuweba. Basit lang a kuweba daytoy. Ngam kompleto ti usaren dagiti masahista. Masahista? Wen apong. Binig a masahista ti adda ditoy. Ay, pasig na unod na kita agkikinaway. Ken agpipinulipol, apong. Rumwatan. Ang mga hiya po. Kinawit na tiipos ti bakla. Ay na. Iluten na ka dayta, apong. Masahin na ka. Ay, puli-pulan na kon. Mataya ko na po. Di ka matanagan, apong. Dak ditoy. Agbutang dayta abaklat kanya. Iso adi na kan anwen. Oh, mas masahin na kan, apong. Umirot lumukayan ti panang pulipol na di kabagin. Oo na. Mas masahin na kon. Ay, nagmayak. Makaginawa tinasakit na bagbage. Hangam.
Waglat magday tayo nakapuepol kanya. Saan nakadangran, apong? Iswadi ka na kuti. Tapno daras ka mabangaran. Narnakanan ni tutulog ni Apong Bukod. Ngamsak, sana ka maturog. Rumwarak. Dakas tek parparik na kanyak. Iso asaan kun nga urayan asumrot ditoy. Tikarkar na aparswa. Masiguradok. Adda di tarwar. Ha. Kunak tupay kat. Napuskol anang isit nga asok timang langlangab itiruangan ti kuweba. Nakariin ka! Sikagan ka na! Asino ka? Siya ni Rina Buroka! Siya ni Rina Buroka! Kinailunod! Ken pinatakyas dagiti nagdapat itinay to'y nga isla. Reyna Buroka? Kasano amay sa ka, Reyna? Kan apay apinatakyas da ka? Awan bebe ang buwan doon niya tigapona. Masapol ang maamuhak. Tapno matimbang kumati aramidat. Daka sa nabiyag dagiti adda ditoy. Daka sa nabiyag dagiti ng papanaw kanyak ditoy. Anyat impabasol dahin ka. Apay apinatakyas da. Dagoyat ka! Awan bibiyang mo! Ha? Ipus ti pagi day ta saplit mo. Itirokin ka na ito yun. Sinebaw mo ti Mordong ti ipus ti pagay. Numang riribok ti panggap mo. Saan ka maikari dito eh? Sakbay ang mapadasam ti di mo pa'y napadasan asakit. Pumanaw kan. Palubusan ka pumanaw nga awan galdim. Basta saan kan nga agaramid iti madi. Awan ti asinuan na makapapanaw kanya. Saan ko nga ibatan ti mordong ti saplit mo? No di mo ikari adi ka agaramid iti dakas. Madam, isaplit ko. Awan magayam igaway mo. Saan ka sardihan na saplitan? Aging gay di ka agilos. Ikirigat now! Tiam muna. Nagbaligin anang pakapsot kanya. Di na mo nagpamarangak lang ang narigatan unay. Dita ka anak ti Diyos ang dagiti agay. Awadan ti mga bidang kita. Gapot ang baltamin ang dagiti wangawangan dagiti kuiba. Iti na ito yak kabakiran. Jak ipalubos nga agbaligi ka iti dakas sa panggap mo. Nakaungar ka? Ha? Awanan din marami damit. Dadalunan, dagiti ko'y mga umaw, dagiti kabusor ka! Mapaay ka iti dayta panggap mo. Mapaay ka iti panggap mo. Bruha buruka. Bantayan ka kadilat ta, Prinsesa Sinuman. Wen, ang mga na makariing ti inag-aray na,
Nagparik na kan kuwan na ti panagmaymaysak. Lakit di napigsatirik nak, ana magkamang kada kayo iti inam arena. Ammo na no naliday ka, ammo na no agpaggat ka, kan ammo na met no naragsak ka. Wen, kat iso ti mang puno iti anyaman ako orang kanya. Ngam tinakas ang saan amabalin nga agayat ka, iti uray asino alalaki. Nagkas ang apananutan dayta. Dama tupi ka. Matungpal ka di dayta, iti agnanayon, madaydayaw a prinsesa. Tsaka mo, saan ko ama sigurado? Kat dayta ti amo kapag amkan ti inakaray na. No maamuan na, asaanan abalanse ti templa ti riknak ita. Nadagdag sanan tinapkad ariknak ngam tinasamit. Anya, Juan, dama tupi ka. Saan na patas ti templa ti nagtipon ang naapgat ka na samit ariknak. Mabangbangkingan. Kat kaipapananday ta, ti pan nakapukaw ti datdatlag a kabakiran. No mapatulok laang daytoy. Delikado. Dama tupi ka. Agrambak tayo. Uray no nakaturog pa iti inakaray na. Ituloy tayo ti agrambak. Gapo iti kinatalina ay ita ti datdatlag a kabakiran. Alubong tayo. idasarmi ka din dagiti nairanta at araon para kadagiti na isang sangayan met asa nga ili. Madaydayaw a prinsesa. Wan dama tubigan. Kayat ko ama respetar daan imbag. Tapno saan to ama punas iti isip da daytoy alugar. Agpakada kami, madaydayo a prinsesa. Agsubli kami ni tinaggapuan me, madaydayaw. Saan? Agtalinaad kayo pa itoy. Agtugaw kayo kiti iti sango dilamisaan. Tamaidasaran dagiti agkakaimas at arawan. Ha? Ha? Ay, ayam mo dalangan. At agkakai masataraon dagiti maidasar apo. Pamadayaw kada kayo dagiti at arawan. Gaputan na isang sangayan kayo abisita. Ito'y datdat lang. Akabakiran. Ditan tinagpatinggaan, titampok itangal daw nga istorya. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti met direksyon, Kirby Riliera. Musika, Jun Rebotazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipog!